laŭ distanco al la Suno, Jupitero estas la kvina planedo, kaj unu el la gasgigantoj. Ĝia nomo, kiu venas de la romia ĉefdio, certe estas taŭga, ĉar ĉio pri ĝi estas superlativa. Jupitero estas la plej granda planedo en la Sunsistemo, kun volumeno 1300 fojon pli granda ol tiu de la Tero. Ĝia maso estas du kaj duona fojoj tiom granda kiel tiu de ĉiuj aliaj planedoj kombinite. Kaj kun 7 ĝi havas pli da lunoj ol ajna alia planedo. Pro la esploroj de pluraj robotaj spacmisioj, tiu listo de rekordoj nur kreskas, same kiel la listo de misteroj. Sendube, la planedo ĉiam havos novajn sekretojn por esplori, sed por nun jam estas interese vidi tion, kion oni jam scias. Pro tio, ke ĝi estas gasgiganto, Jupitero neniel aspektas kiel la Tero, aŭ la tersimilaj planedoj Merkuro, Venuso kaj Marso. Ĝi ne havas klaran surfacon, sed konsistas el dika atmosfero, kiu iĝas des pli densa ju pli profunde oni eniras. Kiam oni rigardas Jupiteron de ekstere, oni povas vidi la suprajn tavolojn de tiu atmosfero, kiu konsistas el grandaj, helaj kaj malhelaj zonoj, kaj estas tute kovritaj de ŝtormoj. La plej granda el tiu ŝtormo estas pli granda ol la Tero, ĝi nomiĝas la Granda Ruĝa Makulo, kaj verŝajne estis unua observita en 1672. Post kio ĝi neniam malaperis. Tiu bunta, sovaĝa atmosfero igas Jupiteron unu el la plej belaj objektoj en la Sunsistemo. La skalo de la atmosfero de Jupitero estas neimagebla. Kompreneble la Tero ankaŭ havas ŝtormojn kaj aliajn veterfenomenojn, sed tiuj estas kaŭzataj de malsamaj mekanismoj ol tiuj sur Jupitero. Surtere, grandaj ŝtormoj kreiĝas super la maro por la varmo de la Suno. La diferenco de temperaturo kaŭzas, ke la atmosfero ekmoviĝas kaj suĉas aeron kaj akvon supren. Kiam ĝi alproksimiĝas al kontinento tamen, la ŝtormo ne povas akiri sufiĉe da varma akvo kaj disfalas. Pro tio ke ili bezonas la varmon de la Suno, tropikaj ŝtormoj preskaŭ nur okazas en varmaj regionoj. La unua diferenco kun la Tero estas, ke Jupitero ne havas kontinentojn. Tio kaŭzas, ke ŝtormoj ne tiom facile disfalas kiel sur Tero, kaj klarigas kial la Granda Ruĝa Makulo povas ekzisti dum pluraj jarcentoj. Alia granda diferenco estas inter la energifonto. Tersimilaj planedoj estas pli malpli en ekvilibro, kaj elsendas same multe da energio kiel varmon kiel ili ricevas de la Suno. Por la distanco do ŝajnus, ke Jupitero ne ricevus sufiĉe da sunlumo por havi tiom aktivan veteron, sed Jupitero ankaŭ mem produktas varmon. Kiam la eksteraj tavoloj de la planedo malvarmiĝas, la plemo malhi pligrandiĝas kaj la gaso falas suben. La moviĝo de tiu gaso tra la gravita kampo liberigas energion, kiu varmigas la planedon, kaj mezureblas kiel infraruĝa radiado. La konsekvenco estas, ke Jupitero neniam tiom malvarmiĝis kiel la tersimilaj planedoj. La kerno eĉ pli varmas ol la surfaco de la Suno. Pro ĉi tiu procezo, la planedo malgrandiĝas ĉirkaŭ 2 cm ĉiujare. Kaj verŝajne ĝi estis duoble tiom granda kiel nun, kiam ĝi formiĝis. Estas tiu ĉi energio, kiu subtenas la Jupiteran vetersistemon kaj kaŭzas la sennombrajn ŝtormojn. Pli etaj ŝtormoj povas kuniĝi kaj krei pli grandajn ŝtormojn, aŭ povas nuligi unu al alian kaj malaperi, kio kune kreas tre haosan atmosferon. Eĉ pli ekstremaj ol la atmosfero de Jupitero estas tio, kio okazas sub ĝi. Jupitero konsistas plejparte el hidrogena gaso kaj iom da heliumo, ĉirkaŭ 23% en la maso, kun etaj kvantoj de multaj aliaj gasoj, kiuj donas la koloron al la planedo. Pli profunde, la premo kaj temperaturo iĝas tiom altaj, ke la molekuloj kondutas sin tre nekutime. Tiom profunde ekzistas dika tavolo da likva hidrogeno, kies elektronoj ne plu apartenas al unu molekulo, sed libere moviĝas. Tio eco igas la tiel nomatan metalan hidrogenon
iomete kiel la parte likva metala kerno de la Tero. Kiam la planedo rotacias, ankaŭ tiu mantelo de likva hidrogeno moviĝas kaj kreas fortan magnetan kampon de la planedo. Ĝi estas ĉirkaŭ 12,000 fojojn tiom forta kiel tiu de la Tero. Kaj ĝi tiom grandas, ke ĝi eĉ entenas la grandajn lunojn de la planedo. Pri kiel la kerno de Jupitero aspektas, oni ankaŭ ne certas. Analizoj de la gravita kampo de Jupitero kaj modeloj de planedo formado indikas, ke sub ĉio Jupitero verŝajne havas kernon el rokoj kaj glaciaj materialoj. La rando de la kerno, laŭ estimoj, devus havi temperaturon de ĉirkaŭ 3,000 da gradoj Celsiaj. Kaj plano inter 3000 kaj 4500 gigapascaloj. Tio estas 2,000 000 000 da fojoj pli alta ol sur la Tero. La magneta kampo de Jupitero do estas giganta. Se oni povus vidi ĝin en la ĉielo, ĝi estus pli granda ol la diametro de la Luno. La flanko for de la Suno eĉ tiom longas, ke ĝi trairas la orbiton de Saturno. Kiam elektre ŝargitajn partiklojn kaptiĝas en tiu kampo, ili sekvas ĝin al la polusoj de la planedo. Tie ili eniras la atmosferon kaj trafas la molekulojn, donante al ili iom da energio. Tiu energio poste liberiĝas denove kiel lumo kaj kaŭzas la plej fortan polusan lumon en la Sunsistemo. La lumo estas tiom forta, ke la kosmoteleskopo Hubble povis vidi ĝin el Tera orbito. Oni ankaŭ sendis la roboton Juno tien, kiu havis orbiton ĉirkaŭ la polusoj de la planedo, kaj mezuris la magnetan kampon per instrumentoj specife kreitaj por tiu celo. Pro tio, ke la magneta kampo de la planedo tiom grandas, la objekto ĉirkaŭe ne povas eskapi ĝin. Kiam la Pioneer 11 dum sia misio mezuris akran malmultiĝon de ŝargitaj partikloj en specifaj regionoj ĉirkaŭ Jupitero, tio eĉ uziĝis por krei la argumenton, ke Jupitero havas ringojn, kiel Saturno, sed tre maldikaj. Oni pensis, ke la kaŭzo de la malofteco de ŝargitaj partikloj estis, ke ringo de materialo absorbis ilin. Nun poste oni rekte observis la ringojn. Dankon por spekti ĉi tiun videon, kaj se ĝi plaĉis al vi, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj abonu je nia kanalo.